Chaîne. Alors aujourd'hui on va parler de comment supprimer les bruits de fond de votre vidéo avec seulement eShot. Alors si vous venez de me découvrir, n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager les vidéos et surtout activer la cloche de notification. Encouragez-nous, je vous en prie. On commence maintenant. Vous ouvrez votre application eShot. Voilà, vous appuyez sur vidéo. Voilà, maintenant sur nouveau. Voilà. Maintenant ici, on va sélectionner. Vous allez sélectionner votre vidéo. Et ça va charger. Voilà, c'est bon. Maintenant, s'il vous plaît, activez la cloche de notification, abonnez-vous. Maintenant, suivez la vidéo jusqu'à la fin, c'est très important. Maintenant, ici, vous appuyez sur la vidéo comme ça. Maintenant, vous venez sur volume. Vous voyez déjà volume. Vous pouvez augmenter, comme vous pouvez réduire. On va un peu augmenter. Et maintenant, regardez en bas, à gauche, en bas, à gauche, c'est écrit réduction de bruit. Vous appuyez là-dessus. Vous avez vu comment c'est devenu bleu. Ça veut dire que ça a pris en charge. Tous vos bruits seront réduits. Maintenant, vous appuyez sur la flèche. Voilà. Maintenant, c'est bon. C'est aussi simple que ça. C'est aussi simple. C'est aussi simple. Et vous exportez pour publier votre vidéo très efficace en audio. Alors, encouragez-nous si vous venez de nous découvrir. Encouragez-nous, likez, partagez, commentez, surtout activez la cloche de notification. On se dit à la prochaine.